استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Setelah minggu semalam kita membacakan sifat baqa. Baqa adalah sifat yang wajib bagi Allah. Baqa artinya kekal, maka mustahil dihubungi adam. Artinya Allah itu mempunyai sifat yang kekal, mustahil mati, mustahil hancur, mustahil musnah. Jadi Allah itu kekal selawasan. Adapun kita cagar meninggal. Dalilnya semalam firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dalilnya di dalam Al-Quran adalah artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka amalannya Jarsidin semalam rancak-rancak beristighfar. Kenapa jadi rancak-rancak beristighfar? Kenapa jadi rancak-rancak bertaubat? Karena kita bakalan meninggal dunia. Seberataan kita nih cagar mati seberataan. Oleh karena itu Jarsidin capati bertaubat, banyaki istighfar, karena yang kekal hanya Allah. Adapun kita makhluk cagar mati seberataan. Kapan kita matinya? Kada kawa ditangguh. Bisa jadi esok, bisa jadi kena habis isya, bisa jadi banyak. Kalau orang wah ini serangan jantung ya. Nah, pembuluh darah ke jantung tuh mampet. Lalu darah kada kau lagi masuk ke jantung, lalu jantung kada kau lagi memompa, berhenti detak jantung. Ada-ada aja. Situmat dah. Malaikat Israel tuh anak mencabut. Kada mahadang tuha, kada mahadang anom. Situmat dah. Bujur sudah kita bakandaraan. Orang nang maranjah. Bareting sudah belok toh. Beleting rating kah ngarannya? Kanan. Yaitu diranjah orang aja lagi. Ada-ada aja sebabnya toh. Mun sudah sampai waktunya
Jadi kada kau dijamin juga kita tuh berjalan-jalan tuh kada kau memastikan lagi kita tuh buliknya selamat. Malaikat Israel maintai itu kita di belakang tuh. Amun malaikat Israel pas sudah jam ngajarnya langsung ajanya tuh kada salang beizin lagi lawan kita. Kalau assalamualaikum minta izin lah aja, hendak mencabut roh pian aja ada. Memang sebagian orang ada kayak itu, nang malaikat Israel tuh minta izin dulu hendak mencabut roh, ada sebagian kecil. Mun kita orang awam nih hanggus sajinya langsung. Orang pangkatnya Qutbul Ghaus, malaikat Israel itu hendak mencabut minta izin dengan orang tersebut. Tergantung si Qutbul Ghaus tadi itu hendak mengizini atau kada. Jar sidin kain aja sidin bulik malaikat Israel itu kan jadi mencabut roh. Nah, jadi orang-orangnya aja nang kayak itu mun kita nih langsung jadi hanggusnya. Mun sudah sampai waktunya. Jadi di antara fadilat rancak maingat kita tuh cagar mati semalam lah, di antara fadilahnya tuh kita nih rancak aku nih cagar mati kayak nak, berarti aku nih harus segera bertaubat, berarti aku harus membanyaki istighfar, minta ampun lawan Allah. Kenapa minta ampun? Karena aku cagar mati. Rancak mengingat cagar mati fadilatnya hati kita tuh akan kurang mencintai dunia. Cinta kita lawan kesenangan dunia, kebahagiaan dunia, kesugihan dunia itu berkurang. Kenapa jadi berkurang? Rancaki ingat mati, ingat cagar mati itu nah. Pasti kita tuh berangkat ke alam kubur tuh pasti berangkat, tiketnya sudah nukar kita, tinggal tunggu tanggalnya aja lagi. Kita sudah beisi tiket ke Surabaya, sudah nukar. Kalau sudah nukar tuh pasti berangkat, tinggal tunggu jam dan waktunya. Apa yang kita siapkan? Kalau kita sudah tahu pasti berangkat ke Surabaya, pasti kita menyiapkan bekal banyak-banyak. Sedangkan di Surabaya tadi kita cagar berdiam sebulanan misal, pasti kita yang kita pikirkan tuh sangu banyaki, besangu baju banyaki, besangu duit banyaki. Nah, kayak itu juga gitu, cagar berangkat ke alam kubur, apa sangu? Sudahlah disiapkan sangu. Apa bekal? Siapkah sudah bekal? Maka pasti berangkat. Pasti ulun gin pasti juga sama aja. Sifat yang berikutnya, nah itu sudah minggu semalam sifat bakok tuh. Sifat yang wajib bagi Allah, yang wajib bagi Allah dan wajib juga kita yakini, yaitu sifat. Nah yang pertama semalam lah sifat wujud. Wujud semalam artinya ada. Jadi Allah itu ada, kita harus yakin tuh. Mustahil kadada, mustahil adam tuh ya kadada, mustahil tuh. Jadi Allah tuh ada. Yang pertama semalam. Yang kedua yaitu sifat qidam, artinya sedia, mustahil didahului adam. Adanya Allah itu semalam lah mustahil didahului adam. Kadada dulu Allah tuh hanya ada mencongol. Nah itu mustahil kayak itu Allah. Itu kita makhluk. Kita makhluknya asalnya kadada dulu, hanyar lahir kita tuh. Alam semesta nih, bumi, langit dan isinya tuh asalnya kadada dulu, timbah diolah Allah hanyar ada. Allah pang kayak tujuakah? Kada.
Allah tuh sudah sedia berdahulu kada ada yang mengolah. Dasar sudah ada berdahulu. Tuh Allah bedanya kita lawan Allah. Adapun seberataan makhluk asalnya kedada imbah diolah oleh Allah, diciptakan oleh Allah, hanya ada itu makhluk. Nah, adanya Allah tadi pulang bersifat baqa, salawasan pulang sidintu ada, kada bamatian, kada bahancuran, kada bamusnahan. Itu sifat Allah tuh. Kita bang, kita ini sudah diolah asalnya kedada, lalu ada dan bakal tiada pulang. Nah itu kita makhluk lah. Allah sebaliknya. Jadi wajib kita meyakini Allah itu bersifat sudah ada. Wajib kita meyakini bahwa Allah itu kada bemati-matian, kada bemusnah-musnahan, kada berhabis-habisan. Kalau habis umur Allah nih, kada kayak kita bang. Selanjutnya mukhalafatuhu lil hawadits. Allah tadi pulang artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu, maka mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Maksudnya bersalahan, arti bersalahan itu berbeda atau kada sama. Kada sama Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Yang baharu itu ya makhluk, baharu itu ya guru, ya baru. Baharu itu bahasa Melayu bahari. Udah bahasa Melayunya lagi bahari pulang. Baharu ya baru. Arti baru asalnya kadada, lalu ada, itu barang baru ngarannya. Nah mustahil Allah tuh sama lawan makhluk. Kita harus meyakini itu Allah tuh kada sama. Kayak manusia kah Allah tuh zatnya aja? Mustahil kah? Kayak matahari kah? Mustahil toh. Pokoknya Allah tuh kada sama dengan semua apapun yang ada di alam semesta ini. Termasuk kada sama dengan apapun yang kita pikirkan tentang zat Allah. Kalau wajar kita Allah tuh bisa nang kayak raksasa, bisa siapa aja. Kada kayak itu Allah. Dalilnya firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surah Asy-Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai'un. Artinya tiada seumpama sesuatu. Nah, jadi Allah tuh dasar kada sama. Secara akal, orang yang mengolah sesuatu pasti kada sama dengan barang yang diolahnya. Contoh jar guru-guru kita bahar itu, paman pentol maolah pentol, pasti pentolnya tuh kada sama lawan paman pentolnya tuh, kada mungkin sama. Acil wadai baulah bingka, pasti si acil tuh kada sama lawan bingkanya. Nah itulah Allah maolah kita, kita diolah oleh Allah, diciptakan. Pintangan zatnya yang kada sama. Zat kita lawan zat Allah tuh beda. Kita nih ya ini nah, zat kita nih tersusun-susun dari kepala, badan, kaki, betis. Mustahil Allah kayak itu. Kita harus berkeyakinan kayak itu. Terus bang kayak apa Allah? Jawabannya hanya Allah yang tahu. Titik. Itu aja, jangan tapi memikirkan macam-macam lagi. Otak kita ini kada sampai Allah itu baulah manusia
memang kada sampai manusia ini kemampuannya untuk memikirkan zat Allah yang kayak apa tuh, memang Allah sudah mengolah. Kayak ulun ulah HP, ulun sudah tak ulun ulah HP ini nang memang kada kawa sudah olah mobil HP ini sudah memang ulun ulah kayak itu. Jadi biar kayak apa HP itu kada kawanya olah mobil. Nah kita manusia nih memang sudah diolah Allah, pikiran kita tuh kada kawa menjangkau seperti apa zat Allah. Intinya bila ada kita berpikiran seperti cahaya kah Allah, mustahil tuh jawab. Yang kayak apalagi raksasa kah Allah, mustahil tuh. Dalilnya apa? Laisa kamitslihi syai'un. Dalilnya ada di Quran. Tiada seumpama sesuatu. Allah tuh kada ada semirip-miripnya lawan sesuatu yang ada di alam semesta ini, kada ada. Karena Allah lah nang mengolah seluruh alam semesta ini. Dan Allah kada seperti apapun yang ada di alam semesta. Matahari tuh masih ulahan Allah juga. Hayalan kita tuh Allah tuh kayak inilah. Bayangan kita membayangkan tuh itu masih ulahan Allah, bayangannya tuh kada seperti itu Allah, mustahil seperti itu Allah. Kayak apa Allah? Hanya Allah yang tahu. Tuh, jawab nafsu kita bila berpikiran macam-macam kayak itu tentang Allah. Itulah i'tiqad kita ahli sunnah wal jamaah seperti itu, yang diajarkan oleh guru-guru kita di Kalsel ini khususnya. Jadi bila ada tuh pemahaman yang lain pada ini, Allah tuh bertangannya, berisi tangannya. Dalilnya aja yadullahi fawqa aydihim. Ada aja di dalam Al-Qur'an. Tangan Allah di atas tangan makhluk, jarinya. Berarti bertentangan dengan dalil laisa kamitslihi syai'un. Oleh karena itu ulama kita ahlu sunnah wal jamaah bila bertemu dengan ayat-ayat mutasyabbihat seperti ini, mereka mentakwil, menafsirkan dengan tafsir menafikan bahwa Allah tuh mempunyai sifat atau mempunyai zat seperti makhluk. Bila ketemu dengan yadullahi, itu tafsirnya kekuasaan Allah, bukan tangan Allah di situ. Akan tetapi kekuasaan Allah di atas tangan mereka. Itu tafsirnya. Makanya bahaya benarlah membaca terjemah Al-Qur'an, itu bahaya benar. Harus membaca tafsir, aturannya menghendak mengartiakan Al-Qur'an tuh. Makanya bahari guru sekumpul bahari ulun pas hadir gitu, pas hadir kebetulan pas ada masih Jarsidin menfatwakan bahwa haram membaca terjemah Al-Qur'an tuh haram. Jarsidin terjemahnya tuh untuk kita orang awam nih kayaknya terpahami seperti itu. Yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Tafsirnya kekuasaan Allah di atas tangan mereka, itu yang bujur. Kalau kita membaca terjemahnya, maka yadu itu yad itu yadullahi artinya tangan Allah, karena kita membaca terjemah. Adapun ulama ahli tafsir ahlu sunnah wal jamaah menjelaskan yadullah di situ. Apa maksud yadullah di situ? Yadullah itu ialah kekuasaan Allah. Nah itu bahayanya. Jadi guru bahari saking menjaga akannya, orang masyarakat umum jangan membaca terjemah Quran. Kenapa? Karena di sana kita akan menyamakan si zat Allah dengan zat makhluk. Sepertinya kayak Allah tuh diisi tangan, sedangkan dalilnya di sini mukhalafah lil hawadits. Allah itu kada serupa dengan makhluk.
Dan dalil di Qur'annya laisa kamitslihi syai'un. Allah kada seumpama dengan makhluk. Ada lagi ayat lagi Al-Qur'an lagi yang sering beredar di Facebook, di YouTube. Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa. Sering juga diperdebatkan. Makanya kita ini harus belajar i'tiqad, keyakinan ahlu sunnah wal jamaah itu seperti apa. Jadi kita mendengar di Facebook kalau lagi di YouTube kalau lagi oh lain ya kita ini lain keyakinan ahlu sunnah wal jamaah. Aku kada umpat dah. Kalau kita pernah belajar kita kawa maminan dui yang mana yang salah, yang mana yang bujur. Amun kada pernah belajar ya kada tahu. Tak ambil padahal sesat tak umpati jadinya. Maka kalau masalah i'tiqad ini, masalah keyakinan ini kita memang harus mengumpati keyakinan ahlus sunnah wal jamaah. Di luar ini bila berkeyakinan Allah berisi tangan, hukumnya kafir. Dan guru-guru kita sudah sampaikan dari dulu-dulu sudah. Kafir jasidin. Amun kafir salawasan kayaknya kita di neraka. Sembahyang kita, amal ibadah kita tuh kada diterima amun keyakinan kita tentang Allah itu salah. Nah, itu kenapa ilmu tauhid ini pemulaan harus dikaji, dipelajari dari ilmu-ilmu agama yang lain. Bukan ilmu agama yang lain kada penting, bukan. Menghafal Quran tuh penting juga, fikih penting juga, tasawuf penting benar juga. Tapi yang pemulaan yang penting dipelajari itu ya ilmu tauhid dulu, supaya kena di luaran itu kada taumpati keyakinan-keyakinan selain keyakinan ahlus sunnah wal jamaah. Maka mereka punya modal yang besar, punya duit yang banyak untuk menyampaikan paham-paham yang seperti itu. Kita kalah, pintangan modalnya kita kalah. Buatnya sekali menyampaikan kayak itu jutaan dibari. Makanya bubunya semangat banget menyampaikan. Ada YouTube, ada Facebook, pulang nyaman bubunya menyampaikan. Oleh karena itu kita lawani juga, sampaikan juga i'tiqad kita ahlus sunnah wal jamaah. Buat juga di Facebook juga, buat di YouTube juga. Kalau kada ada yang mengajari i'tiqad ahlus sunnah wal jamaah lagi, kada ada lagi yang membuat di YouTube. YouTube tuh paham-paham yang mujassim, itu paham mujassimah namanya, menyerupakan Allah dengan makhluk. Allah disambatnya berduduk di atas arsy, bersemayam di atas arsy jadinya. Allah tuh bertempat jadinya, ada tempatnya di atas arsy. Adapun kita mustahil Allah bertempat. I'tiqad kita ahlus sunnah wal jamaah. Kalau Allah berduduk juga sama namanya kayak makhluk, kayak manusia juga bisa berduduk. Mustahil Allah mempunyai sifat berduduk yang kayak makhluk, ini mustahil. Itu keyakinan kita lah. Makanya penting benar nih, paling darurat, apalagi zaman sekarang darurat benar masalah akidah nih. Kita dimasuki paham-paham yang seperti itu. Kayak apa? Karena generasi kita ke bawah kena kayak apa? Itu yang menyebabkan dibacanya kitab ini di tempat ini. Karena paham-paham sesat sekarang mereka giat benar menyampaikan paham-paham seperti itu. Mereka rajin, mereka apalah, semangat benar mereka. Jadi kita harus semangat juga menyampaikan, jangan kalah. Mereka semangat, kita loyo. Iya tuh umpat-umpat kena anak kita
Tahu umpat-umpat kena paham seperti itu. Kasihan anak kita. Maka bila menyerupakan Allah dengan zat makhluk, hukumnya kafir. Jadi masalah akidah inilah bila melenceng sedikit itu hukumnya. Oleh karena itu ulun berhati-hati benar menyampaikan nih, jangan sampai salah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala juga adanya. Nah, amalan mukhalafatuhu lil hawadis ini, Jarsidin, apa amalannya? Banyaki membaca tasbih. Tuh Jarsidin. Apa arti tasbih? Subhanallah itu apa? Minimal subhanallah itu tasbih. Membaca tasbih pada Allah Ta'ala. Maha suci Allah. Arti maha suci Allah dari apa maksudnya? Dari sifat-sifat seperti makhluk tadi. Bila kita ada membayangkan Allah seperti ini, subhanallah, tuh maha suci Allah dari yang seperti itu. Bapak kayak apa Allah? Hanya Allah yang tahu. Itu jawabannya. Itu i'tiqad kita Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi pintangan mana Allah tuh berbeda lawan kita? Yang pertama pintangan zatnya. Zatnya tuh ya kayak ini zat ulun, nah zat manusia ini kayak ini nah. Allah tuh kada sama lawan zat manusia. Bahkan dengan zat makhluk seluruh di alam semesta ini Allah kada sama. Allah kada sama seperti matahari ke Allah, kada kayak itu zatnya. Kayak ibaratnya binatang ganal banar ke Allah tuh kada kayak itu zatnya kada sama. Kayak angin ke Allah tuh kita bersuara kayak itu kah? Kayak cahaya kah? Pokoknya kada sama dengan seumpama apapun. Pintangan sifatnya Allah itu kada sama juga dengan sifat makhluk. Ya tadi sifat makhluk ini membutuhkan tempat. Kayak kita makhluk ini membutuhkan tempat kan. Mun kada ada tempat kada kawa ulun berduduk. Mun kada ada tempat kada kawa kita guring. Allah kada kayak itu. Allah kada membutuhkan tempat. Karena tempat sebertan alam semesta ini sebelum diciptakan Allah itu sudah ada. Sebelum Allah baulah alam semesta, Allah tuh sudah ada. Dan sendirian Allah tuh kada maulah apa-apa. Allah sudah ada. Allah olah alam semesta, tempat ini, tempat itu. Allah. Jadi sebelum ada tempat, Allah tuh sudah ada. Bahkan sebelum sudah ada alam semesta, Allah tuh sudah ada. Jadi Allah kada membutuhkan tempat. Mustahil Allah bertempat. Nah itulah i'tiqad kita Ahlussunnah wal Jamaah. Terus apanya lagi yang kada sama? Kada sama pintangan af'alnya, gawiannya, perbuatannya. Perbuatan makhluk itu kada kawa memastikan terjadinya sesuatu. Contoh, behimat sudah kita mau usahakan nih supaya toko kita payu. Berjualan ini, berjualan itu, behimat sudah usaha ikhtiar kita. Tapi tetap kada kawa memastikan hasil pasti payu untuk kada kawa kita. Behimat sudah kita berobat ke sana kemari, ke dokter ini, ke dokter itu. Bata tambah ini, bata tambah itu. Tapi usaha ikhtiar itu kada kawa memberi hasil, kada kawa memberi kepastian hasil. Tetap bisa sembuh, bisa kada. Toko tadi bisa payu, bisa kada. Adapun gawian Allah, bila Allah hendak pasti jadi. Itu Allah tuh. Bila Allah hendak berolah sesuatu, biar Allah sembuh, ya Allah sembuh tak orang tak.
payu ja Allah tokonya payu tuh mun Allah tuh mun kita kada kawa memastikan sesuatu usaha ikhtiar kita bahasa tauhidnya tuh kada memberi bekas jar. Nah rancak di kitab-kitab tauhid tuh kayak itu usaha kita kada memberi bekas kada kawa menentukan hasil secara pasti. Itulah kita berjalan nih berhati-hati sudah di jalan kada kawa tuh kita memastikan selamat atau kada tuh kada kawa tuh kita makhluk biar ibaratnya tuh behelm sudah berjaket kandal mana 3 lapis berpelindung pulang tetap selamat atau kada tetap keputusan Allah yang menentukan. Nah itu af'al kita kada kawa memberi bekas. Nah kita bacakan kitab fikih sumat nah tampulu ingat masalah anu semalam balun. Wallahu a'lam bishawab. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Segala yang membatalkan sembahyang. Ini apa-apa nama membatalkan sembahyang ini wajib tahu kita lah. Karena muntagawi kira-kira sah sembahyangnya padahal batal sudah. Wajib tahu kita nih semalam sudah rukun sembahyang sudah sampaikan. Syarat sah sembahyang sudah. Syarat sah lawan rukun nih amun tertinggal sebuting aja kada sah sembahyangnya. Nah, segala yang membatalkan sembahyang pulang. Bila tegawi pulang salah satunya nih batal sembahyang kita. Hati-hati ini bila tegawi kita kada tahu. Yang pertama kedatangan hadas. Arti hadas bisa hadas besar, bisa hadas kecil. Hadas kecil kayak BAB, buang air besar, bakame, bakantut tuh hadas kecil. Hadas besar ya junub kita lawan bini itu. Apa jarang rancak bagoplah misalnya. Itu hadas besar ngarannya. Atau takantut gitu nah. Kedatangan hadas biasanya takantut. Ini tadilah segala yang membatalkan sembahyang. Artinya saat sembahyang tuh nah kedatangan hadas. Yang kebiasaan tuh hadas ini maksud di sini ya takantut. Amunnya takantut tak kami ada mungkin lah orang Tuhan nih sembahyang terus tak kami batal bang muntah kami itu batal bang cuma jarang terjadi apalagi tak berojol di berakon degeuy aja batal tuh tak kantut aja batal. Yang pertama kedatangan hadas ini kitab Mabadi ilmu fikih. Yang kedua kejatuhan najis jika tidak dilemparkan pada waktu itu juga lagi tiada ditanggung. Artinya nih keguguran tahi cacak bila kada langsung dilemparkan jersidin batal sembahyang kita. Pas tahiyat awal nih taplok ya bisa juga dimaafkan lah keguguran tahi cacak yang karing. Gugur nih di tangan kita tapi karing langsung aja simbah tuh gugurakan ke bawah. Jangan berhimat menggugurakan masuk ke kantong kawan dihiga karena tahi cacaknya batal kawan. Ada kawannya membuang ke kantong masuk plek aja plus aja srup aja masuk kawan nang batal kita selamat asal langsung amun kita lihat akan plek aja tahi cacaknya karing lah. Ini ada dua macam biasanya lah, ada yang karing ada yang basah tahi cacak tuh. Mungkin kada percaya karena pian teliti seorang kena gugur
Ini karing ke basah kata. Nah, ini ada yang karing, ada yang basah. Yang dimaafkan yang karing. Yang karing yang langsung dibuang. Imbah gugur langsung simbah ke mana kah? Ke muka kayak itu kah? Ya hati-hati tadi karena orang itu dimaafkan toh. Apabila tahi cacaknya basah, nah jauh bila basah, bila gugur di kopiah, pak gugur basah pinanya, ibaratnya nih basah, kopiahnya julun semalam nang di pacul ditimbai. Bila gugur di surban, surbannya nang ditimbai, gugur di baju, maka kita nih harus segera membuangi. Seandainya di kopiah gugur, harus segera langsung kita pacul kopiahnya. Gugur di surban, langsung kita pacul surbannya. Gugur di baju basah, batal sembahyang kita. Kada kau lagi ditolongi, batal sudah. Di baju kada mungkin kita macul baju, kada bisa lawar pulang. Macul gamis kada mungkin, batal sembahyang kita. Tapi wudunya kada batal, basuh aja. Turun setumat ke pauduan basuh. Dari sihi sembahyangnya pulang, kada bisa wudu. Yang batal sembahyangnya aja. Sama gugur di tangan, pak basah. Biar kita buangi tetap aja najis ada, basahnya itu najis. Kada kalau lagi ditolongi. Nang kawa ditolongi yang najisnya tuh karing. Tuh kawa masih dimaafkan, namanya najisnya tuh dimaafu. Dimaafkan. Kejatuhan najis jika tidak dilemparkan pada waktu itu juga tiada ditanggungnya. Nah, membuanginya pulang gugur najis, membuangnya itu jangan kayak ini, hanya ditimbai, batal dia sembahyang kita. Harus disimbah kayak itu aja. Kalau dibawa kayak ini, timbai, batal sembahyang kita. Nah, kayak itu caranya membuang najis. Tak, nih gugur, karing, misalkan langsung aja sundul, tak tunggu. Kada sempat batal kita. Kada batal, langsung kita buang. Amun kita lihatakan, biar karing kita lihatakan, karing kita lihatakan lawas, kada langsung kita buang, batal sembahyang kita. Jadi untuk menyelamatkan sembahyang kita, buang langsung, simbah kayak itu. Itu caranya membuang najis yang karing. Kalau yang basah kada kau lagi ditolongi. Kecuali tadi kopiahnya yang kita timbai, surbannya kita timbai. Men baju ada kawa, apalagi masuk ke kantong, udah basah masuk ke kantong pulang. Masuk ke kantong yang kering pun kada kawa juga kita membuangi kayak apa? Kali ini batal. Maka batal membuang itu membawa kayak ini batal. Jadi kada kawa lagi kita kayak ini kada kawa. Masuk ke kantong lah, bidik pokoknya cacaknya. Mana kantongnya jadinya. Nah, situ plak jadinya. Batal tidak kada kawa lagi dah. Membuang itu ngalih. Yang ketiga, terbuka aurat jika tidak ditutupi sekarang itu juga. Aurat terbuka, aurat lalagian antara pusat dan lutut. Itu aurat lalagian. Aurat binian seluruh tubuh kecuali telapak tangan, muka belakang dan muha saat sembahyang. Nah, bila terbuka ditiup angin sembahyang pokoknya dihiga lawang tuh nah. Angin daras betape kada bisa lawar katok di dalam, kada bisa lawar aneh 3/4. Pus jangan ribut tangkat tapi tahu rakai nang bertiga beranak dah kelihatan. 3 beranak apa 2 beranak? Mun berdua beranak hilang sebegitu. Nang bertiga beranak tuh kelihatan nah, engkas lintuhut terbukanya nih. Minimal engkas lintuhut tangkat, engkas paha. Lintuhut tadi masih adalah di antara lutut dan pusat. Tingkas paha tak angkat, tekibar tapi amun kada langsung ditutup kayak itu
batal. Kalau ratan sembayang nih, khusyuk benar. Pus jamin daras, tangkat tapeh nih. Nyaman bangin ja pina dingin ja, kada dibujurakannya pina kenyamanan bangin. Dingin-dingin nya koler teh membujuri. Batal sembayangnya teh. Harus ditutup segera. Kalau tak ungkai tutup segera langsung kada jadi batal. Masih kawan selamatkan. Kalau merasakan anginnya, nyaman nya bangin hanyut, batal tuh. Jangan dilihatkan. Halo Tuh diantara yang membatalkan sembahyang lah. Aurat terbuka, binian kayak itu juga. Hati-hati terbuka nih nah. Binian kan tingkat sini aja nih. Yang boleh terbuka. Amon yang betangan kayak ini nah, misalkan mukenanya atau bajunya. Binian tuh boleh kalau baju syar'i sembahyang langsung asal tertutup auratnya. Ada mesti bumukena. Kalau bumukena sarung kayak itu kan kada mungkin lagi terbuka. Kalau nya baju atau apa kayak itu nah, tingkat sini rahatannya bakal Allahu Akbar jadinya batal binian tuh. Demi Allah turun pulang itu. Macam Allahu Akbar nya terbuka. Ya tingkat sini aja. Nang tingkat nah ininya nih nah. Di bawah ini aurat dah binian tuh dalam sembahyang. Rambut diulun sama lam sebilah tak keluar. Sebilah tak keluar. Aurat dah. Makanya bawa caramin sembahyang kan, caramin berarti binian. Tak keluar sebilah aja batal. Kenapa? Karena aurat terbuka aurat bila kada langsung ditutup batal sembahyangnya. Yang keempat pulang bertutur dua huruf atau satu huruf yang memberi paham dengan sengaja. Ratan sembahyang nih. Anak betakun dihiga bahaya. Yang nomor satu nih bah apa jawabannya aja? A aja kita. Batal terus sembahyang kita tuh. Walaupun satu huruf A. Tapi A-nya tadi itu mempunyai makna nang maulah si anak tadi itu paham. Padahal sehuruf aja A. Batal. Jakanya A-nya itu kada ada isyarat apa-apa di situ. Misalkan kita nak sembahyang kita. Kalau sengaja nih kayak kalau sengaja tapi lah amun sengaja mah apa juga amun ini tadi dengan sengaja, amun kada sengaja, amun ditakuni anak tadi kan nyata mana sengajanya. A jadinya. Sehuruf aja tapi bebander batal sembayangnya. Ataupun dua huruf Y jadinya. Tapi sengaja bebander sengaja batal. Misalkan ya. Misalkan nih, ini sembahyang, kawan nih makan misalkan, hendak minta tinggali, jadinya, paham nih, unda belum mau tinggali, unda aja maksudnya tuh ada yang apa, yang memberi paham tadi hurufnya tuh memberi paham, jadinya misalkan kayak tuh, kawan, ini aku tinggali, nah batal tuh, kalau tapi ini kita sangka kerakungan ada apa tuh anu garau suara nih mau kada di kayak itu kada kau lagi baca Al-Fatihah ratan Al-Fatihah garau suara kada apa tuh padahal 4 huruf tuh huruf E H E M tapi kita kada membapander lawan orang tuh nah kada apa-apa. Nah, azan kan? Anyar 4 lahnya ada
14 padahal yang membatalkan sembahyang di kitab ini ada 14. Hanya 4 sampaikan, tapi Isa sudah. Itu yang diingatkan. Yang pertama tadi masalah tauhidnya, bahwasanya kita wajib meyakini bahwasanya zat Allah, sifat Allah dan af'al Allah itu kada sama dengan makhluk. Jadi bila ada pelajaran-pelajaran di luar sana yang menyamakan Allah dengan makhluk, yang menyambat Allah bertangan, Allah berduduk di atas arsy, maka itu sesat lagi menyesatkan. Jangan diumpati. Wallahu a'lam bishawab. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha